Praise the Lord. Ia, la tātou tatalo, ia na tātou whaalongolongo le ia whionga pa ia le Atua i lenei taeao. Let us pray and then we will hear the word of the Lord this morning. Faafetai tele lava lo matou Tama, matou faafoi le viiga ia te oe, auā e tatau lava ia te oe lou lava viiga. A aunoa i matou ma oe, matou te vaivai, matou te le iloa le ala, a e pogisa a le lalolagi o loo matou i ai. Ae ua matou i ai ia te oe i lenei taeao, o le ala lea o le faafetai, auā ua e toe taitaiina mai le soifua o au auauna, ia lea ua matou toe maua lenei aso fou matou te faalogologo ai, ia a o e fetalai mai ia te i matou e ala i lau Afioga Paia i lenei taeao. Maualuga lou viiga i mea uma matou te faia, faamanuia foi loto o lau fanau, a o latou faalogologo i lenei taeao. E ala atu le matou tatalo iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. And all of God's children say, Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise God that we can be in the house of the Lord together once again this Lord's Day. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ to our tama, tina, our families and our children. Thank you once again to Sunday School for their delivery of God's Word this morning as they covered a very important topic this month. They've been talking about justification and redemption and the story of the prodigal son, and so a wonderful learning for our children as they are encouraged in the word of the Lord. Ia viia le Atua lenei taeao. O le tatou Tusi Faitau i le taeao lenei, o le Iakopo. Iakopo a lona mataupu e 5, fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 11. Pe mafai ona sue mai ai a tatou tusi i lenei taeao. Na tatou faalogologo i le vaiaso lea na tea nei i le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 6. O le mataupu lea e 5, ina ua taunuu le tusi a Iakopo i le vaega e taua faapea, o le iuga o le tagata mauoloa po o le tagata e faamoemoe lona olaga atoa i le oa, a, ma le taunuuga la o le tagata mauoloa amioleaga. In James chapter 5, we'll be looking today at verses 7 through to 11. But last week we started this chapter, and it was a very strong part of James's letter addressing the judgment upon the wicked rich. So the reason why we mentioned the wicked rich, because what we learned last week were there were those who were rich in amongst the brethren, like literally rich. They were wealthy, they were of good status, but what was happening and what James was addressing here, that they were depending on their wealth as opposed to dependent on the Lord. So this was the test of faith. Whether or not you depend on your wealth and on the building of your assets, as opposed to depending on your salvation and true salvation in the Lord. A le taeao la lenei, tatou te taunuu mai la i le fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 11. O le a tatou faitauina. So we're going to read verses 7 through to 11 because James changes his tone from verses 7 to 11. So a maua la lou Tusi Paia Samoa, le a tatou faitau mai faatasi le Tusi Faa-Samoa. A le Faa-Peretania faapea lona faitauina. James chapter 5 verse 7 through to 11. Therefore, be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain. You also be patient. Establish your hearts, for the coming of the Lord is at hand. Do not grumble against one another, brethren, lest you be condemned. Behold, the judge is standing at the door. My brethren, take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example of the suffering and patience. Indeed, we count them blessed who endure. You have heard and you have heard of the perseverance of Job and seen the end intended by the Lord, that the Lord is very compassionate and merciful. Faitauina faa-Samoa, ia. O lelei le au soi, onosaia seia oo i le afio mai o le Alii. Faauta, e faatali le galue fanua i le fua aoga o le eleele. e faatalitali i ai, seia maua le uaga muamua ma le mulimuli. Ia onosai foi outou, ia faatumauina o outou loto, auā ua latalata le afio mai o le Alii. Le au uso, aua tou te femuimuiai, ne i faasalaina outou. Faauta, ua tu mai le faamasino i luga o le faitotoa. Ou uso e, ia outou faaaloalo i le faatoatoa i mea ea, atoa ma le onosai o le au perofeta, e na tautala mai i le suafa o le Alii. Faauta, ua tatou tauamagia i e onosai. Ua outou faalogologo i le onosai o Iopu. Ua outou iloa foi le iuga i la le Alii, ina ua mutimuti vave tele le Alii ma le alofa naunau. So, a e faitauina ia fuaiupu ia na tatou faitauina le taeao lenei, e te vaai ai le upu onosai, a. So, o lo o i ai le upu lea onosai, fuaiupu muamua na o le fuaiupu e 7, onosai seia oo i le afio mai o le Alii. Tatou te vaai i le fuaiupu e 8, ia onosai foi outou. Fuaiupu e 10, ia outou faaoao i le faatoatoa i le leaga atoa ma le onosai. Fuaiupu e 11, ua tatou tau amuia i e onosai. When we look at verses 7 through to 11, the highlighted word in this portion of the text is a word called patient. So we see there in verse 7, we see the word patient. We see at the end of verse 7, waiting patiently. Verse 8, you also be patient. Verse 10, it says, My brethren, take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example of suffering and patience. Verse 11, indeed we count them blessed who endure. Another word that's there is perseverance. So a tatou matamata la i le fuaiupu le 7 e o le fuaiupu 11, taliu ia Iakopo mai le tusi o lana tusi agai i e mau oloa amioleaga ma le malosi o lana upu na talanoa ai i le amioleaga. Ae liliu le tagata lenei o Iakopo ma tusi lana tusi i fuaiupu nei e 7 e o le 11 ina ia faamalosi, pei o le agaga faa, le agaga ina ia lapatai ma faamalosia le tagata talitonu faamaoni. Manatua o le tusi tofotofoga. So we now, he changes his tone from one of being quite serious with regards to this sin of being rich but dependent on their wealth, to a tone of, okay, you who are poor and are suffering because of your, because of salvation, because of the message of the gospel, and he speaks to them to endure. So our topic today, or the sermon frame today, is how to face trials patiently. So we're going to look at this word patience, endurance, establish, perseverance. We're going to unpack what is James telling us as the church. O le a tatou tilotilo i le upu lea onosai. Ae i le onosai la lea i auala tatou te onosai ai i taimi o faigata. Talitonu e amene uma tatou i le taimi o faigata, fita, puapuaga. Ae o le taimi lea mo le tagata kerisiano, o le mamafa ia o faigata ma tiga. A tatou matamata i le upu lea onosai, when we look at the word patient, it comes from the word makrothumeo, and it literally means to be long, long-spirited. So it's literally long in spirit. That's where we get the word long suffering. So you suffer for a long period of time. The word endure comes from the word hupomoneo, and that's to remain or to be patiently or to patiently suffer. So that's another word we see in this text. We see another word called establish. And the word establish in the text means to strengthen. So it's to make firm. So a tatou vaavaai upu le upu le onosai, o le upu faa-Samoa, e tasi lava le upu onosai, ae faamatalatalaina ai ia le uiga o le tagata onosai. Ae o lona upu Eleni, e fa ni upu tatou te vaaia. O le upu onosai, e iloa ai e umi lava se taimi e mafai ai ona e onosai oe le tagata kerisiano po o le tagata faatuatua. Le isi uiga o le onosai o lo o aumai ai i, I le taimi o faigata o le kerisiano, e mafai ai ona e onosai. Le isi uiga o le onosai, e maua mai ai le ata o le mausali. So, a e manatu i se mea ua mausali po o le tulaga o le olaga o le tagata, i le talalelei, e ao ina i ai le ata lea o le mausali, pe maumausali, a, ua faamausaliina. Sue lau tusi i le muamua le Peteru, a o lona mataupu e fa. In 1 Peter chapter 4, we see here that for a believer, we are to endure in terms of suffering as a believer. A lot of people tend to think, oh, when I become a Christian, everything is going to be all right. But when we read Peter and his word to those who are of the faithful, Peter says in 1 Peter chapter 4, verse 12 and 13, Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. So believers, don't think it strange if because you're a Christian, you're going through some form of fiery trial. That's what Peter explains. He says in verse 13, But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. So believers, if you call yourself a Christian today and you're going through the suffering as a believer, don't be surprised by it. Huh? Don't be surprised that your close-knit friends and family, because you make a stand for Christ, no longer talk to you. Or because of your belief in Christ, you've lost opportunities through work because of that stance. It actually says there, Peter says that you partake of Christ's sufferings. Ah, o le olaga o le tīngā o le tagata faaolaina, lea e faamatala e Peteru i upu ia, le aupele, aua tou te ofo i tofotofoga pei o le afi, ua oo ia te outou, e fai ma tofotofoga ia te outou, peiseai o se mea fou ua oo ia te outou. Ae faapei ona tofusia o outou faatasi i tīngā o Keriso, ia outou olioli ai, ina ia fiafia outou ma le olioli tele, pe a faaalia mai lona mamalu. O i le, le, le tīngā lea, e le o le tīngā o le tagata i ana lava faaiuga. Leai, o le tīngā lea e faamatalaina e le Afioga Paia a le Atua, o le tīngā pe a e tū, tūla'i mo le faaolataga. E i le taimi e te tūla'i ai o oe o le tagata e talitonu iā Iesu Keriso, ae i lou tūla'i lēnā e te faafeagai ai ma se faigatā, a. E i ai faigatā o isi tagata e faapea ona faasauāina ona o le talalelei. O le isi tagata e, e iu ina aveesea mai galuega ona o le suafa o Iesu. E i le, e i le mata manaia lava tatou te matamata i le tagata lea o, tagata lakapi lea o Isaraelu, a, folau. Ae matamata i le, le tīngā ma le faigatā lena, o le tagata e tula'i mo le mea moni. O le tīngā la lena lea e tau aumai e Peteru, le tīngā foi lena o lo o faafeagai ma le auuso lea e talanoa i ai Iakopo i le taeao lenei. So we will be looking at this morning that text that we just read from 7 to 11. If we go back to it, there's going to be four insights as to how you can endure, how you can patiently go through those trials. Whā ni vaega o te fia matamata i le taeao lenei, i le faafeagai ai la o oe ma faigatā ia. Amen? Okay, here we go. First point. O le point muamua e maua i le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8. Fai mai le upu a Iakopo lena o lo o i ai i le fuaiupu e 7, O lenei le ausoe, onosai seia oo i le afio mai o le Alii. A o e faafeagai ma le faigatā o le savaliga o le olaga faale-Kerisiano, o le auala muamua lava e mafai ai ona e onosai, e mafai ai ona umi lou onosai, e mafai ai ona e mausali o lou agai o lou manatu i le toe afio mai o le Alii. Amen? The first way that you can endure, the first way that you can patiently wait that you can be long suffering or long spirited. We see in verse 7, therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. The first part that I would like to suggest today is that you consider the return of the Lord. How do you endure? How do you be patient? Is that you remember that the Lord is returning. It says there in verse 7, therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. A tatou matamata i le fuaiupu lena, o lo o i ai le isi upu na o lenei le au soe. Manatua le tusi lea Iakopo o lo o tusi lava i ona tagata. Manatua foi le mataupu muamua, fuaiupu muamua, o lau tusi lenei i tuaiga 12 ua faasalalauina. A. Ae vaavaai foi la fuaiupu e 7, o lo o i ai le au soe, fuaiupu e 9 o lo o i ai le au soe, fuaiupu e 10 o lo o i ai le au soe. So o le agaga o le, o le tagata lenei o Iakopo, o lo o tusia ia i latou o e faaolaina. E le o le fuaiupu muamua o le fuaiupu e 6, a, o e lē faaolaina, a, o e amio leaga. A o le fuaiupu e 7 e oo fuaiupu 11, mo i latou o e o le au uso, a, o e faaolaina, o e ta'u kerisianoina. Faapena foi la mo tatou i le taeao lenei. E faapefea ona e, o oe le tagata faatuatua, e faapefea ona e onosai. We see there that there's another word that's highlighted in verse 7 is the word brethren. We know that the book of James is written to the 12 tribes that have been scattered. So James is addressing his kinsmen, or his ethnic group, his people. We see there in verse 7, be patient, brethren. Verse 8, you also be patient. Verse 9, sorry, do not grumble against one another, brethren. Verse 10, my brethren. So we see here that he's addressing his brothers, but we also know that when he says brethren, it's the those who are of the faith, those who know the Lord. So James is addressing those who know the Lord, those who are authentically changed and received salvation, that they adhere to this first point. And the first point is, how do we persevere? And it says there, therefore be patient until the coming of the Lord. And the coming of the Lord in Luke chapter 21, verse 27, Jesus says, they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. That the coming of the Lord is spoken about in the word of the Lord, and especially through the words of Jesus Christ. A tātou tilotilo i le, i le afio mai o le Alii, o le tasi lea o mataupu e aoaoina i totonu o le Ekalesia, o le mataupu o le toe fo'i faalua mai o le Alii o Iesu. Fai mai le Luka o lona mataupu e 21, fuaiupu e 27, Upu a Iesu, fai mai o ia, ona iloa atu lea e i latou, o le Atalii o le tagata, e sau i le ao, ma le mana, ma le mamalu tele. O le tagata faaolaina e talitonu i le toe afio mai o le Alii o Iesu. A true believer, remember James is a book of tests. A genuine believer believes with all his heart the return of Jesus Christ. Let us look at Matthew chapter 24, verse 44. The words of Christ here also, Mataio lona mataupu e 24, fuaiupu e 44. Here Jesus says, there you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Therefore you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. The reason why you will be patient, the reason why you would endure, the reason why you would be consistent in your faith and in your walk is because you know that the Son of the living God, is coming back. Amen. Praise the Lord. That's why you would wait patiently. Se tātou whaitau mai whai koe 44, ia. O le mea nei ia outou nofo sauni ai, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le Atalii o le tagata. Amen. Manaia upu nā Iesu, o le mea lea, ia outou nofo sauni. Pei o le nofo sauni foi lenā o se isi auala e faamanatu ai ia te oe le tagata faaolaina, faatuatua, faamaoni. Afai o lo o tau alu ma, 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 ma puupuu le onosai, ia e toe tomanatu, o e alofa ea i le Alii ma faatalitali i Lona toe afio mai. A. Na o le isi mafuaaga lea e mafai ai ona faamanatu ia te oe, o le mafuaaga o lou onosai, o le mafuaaga o le umi o lou faatalitali, o le mafuaaga o le mausali o lou onosai, ona o lo o e tuliloa le taimi lea e toe afio mai ai Iesu. Praise God. So that when we look at Matthew chapter 24 and it says, Therefore you also be ready. And I like that be ready part. It's an action. It's an action word. Ah. So your, your Christianity shouldn't be stagnant. It's an action. We're being ready. Ah. We're doing something. Why? We wait patiently. Why? Because of the return of the Son of God. Amen. Fai mai la ia le tatou tusi faitau. When we look back at our James verse, it says, Therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. James then moves swiftly into an analogy. The analogy is, see how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain. We see here, James moves into a farming example. Why? Because the Jews are farmers. They, they live off the land. They live off their produce. They live off farming of animals. And so here he uses an agricultural example or an agricultural analogy, and he says, See how the farmer waits for the precious fruits of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain. Ae matamata i le ata faataitai lea aumai e Iakopo i le, i le ata o le faatalitali. E aumai e Iakopo le galue fanua, faauta, e faatali le galue fanua i le fua aoga o le eleele, e faatalitali i ai seia maua le waga muamua ma le waga mulimuli. O le, o le waga muamua ma le waga mulimuli i totonu o le aganuu faale-Isaraelu, ona o, o Isaraelu ma ona fanua, e, o, o fanua e tele i o taimi e, e mago, a. So, a i ai le vaitaimi o le tausaga e faapea ona toʻulu ai le waga. So, when we think about the agricultural example here, James uses something that's very familiar to the Jews. And so James realizes that the Jews would know an agricultural example. And because Israel is a very dry place, there are parts of the year where there will be like a rain season and then there will be a dry season. So the season that we see here is talked about in the Bible. We see it in Deuteronomy chapter 11, verse 14. It talks about the early and latter rain. Jeremiah 5, verse 24. Hosea chapter 6, verse 3. I'm going to use Joel verse 2, chapter 2, verse 23. And this is no, it's not a sort of an unclear verse. A lot of people tend to look at the early and latter rain as something that speaks to us, but actually talks to the land. So when we look at Joel, if you look up the book Joel, that's one of the minor prophets, Yoelu, o Perofeta Laiti, o loo i ai le fuaiupu lea e faatatau i le waga muamua ma le waga mulimuli, e faatatau le fuaiupu lea i fanua, a, i e galue fanua. Fai mai le faitauina o le fuaiupu e 23, O outou foi o le fanau a Siona e, ia outou fiafia ma olioli iā Ieova lo outou Atua, auā ua ia foaina faatatau mai ia te outou le waga muamua, na te faatotoina ifo foi le ua mo outou, o le waga muamua atoa ma le waga mulimuli i le masina muamua. O lo o talanoa Ioelu i le taimi e toe faafoisia mai ai e le Atua lona ona tagata i lo latou laueleele ma faamanuia i le laueleele i le waga muamua ma le waga mulimuli. So Joel chapter 2 verse 23, it reads, Be glad then, you children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain faithfully, and he will cause the rain to come down for you, the former rain and the latter rain in the first month. Here Joel is talking about when God would bring his people back to the land. After they're taken captive, he will restore them, he will bring them back, and he will faithfully reestablish the land through the former or the early and the latter rain. So it's talking about the blessing of the land. So it's a very much an agricultural example. We see here, did a little bit of digging. The months of October to December is the wet month. It's the rainy season. So that's Israel's winter, and it's known as Yoreh, and that's the rain season. The reason why the farmers would appreciate the rain, it softens up the hard land and it prepares it for the planting of food and crops. The months of March through to April is the end of the spring season, and that's when there's another rain season that comes through, and it's called the spring rain, and it's the latter rain. And the farmers and the agricultural people would appreciate that because then it helps the food to grow in the warmer season. So if you look at the analogy, the reason why we should wait patiently is because the blessing of Christ's return is such as something to look forward to. Ah, that's the blessing. Like the farmer waits for the growth of the crops, that's the blessing for the true believer, is to wait for the return of the Lord. E ira masina ia tātou te iloa, e ile wanga muamua, taimi lea o le taimi o le malulu, e mafai ai ona faamalulu le palapala, e sauni ai le totoina o mea ai. A o le wanga mulimuli, le vaitaimi lea o le o Me, po o Mati, Aperila, Me, pei o tau mafanafana, e fesoasoani la le wanga mulimuli i le tuputupu ae o mea ai. A o le ata faataitai le aumai mo le tagata faitau, le aumai e Iakopo, e faapei ona faatali o le galue fanua, a, i le faamanuiaga o le eleele. Le fai mai Iakopo, e tatau foi la, e faapena le naunau o le tagata faatalitali i le afio mai o le Alii. O le mafuaaga lena e umi ai lou onosai. A, o le mafuaaga lena a o e faafeagai oe ma le tiga ma le faigata, e faigofie mea uma ia te oe, aisea, e ui lava ina e savali le vano o le ata o le oti, ae e te onosai ai, aisea, o lo e faatali le faamanuiaga o le toe afio mai o le Alii Faaola. That's the assurance, that we would endure in this life. Why? Exactly like the agricultural farmer, waiting for the blessing of the crops, we as believers endure. We are long-spirited. Why? Because the blessing of his return is far greater than the pain that we're enduring here. Praise God. Amen. Fai mai la ia le fuaiupu e 8, a, na ia le fuaiupu e 8 o le tatou tusi faitau. Ia onosai foi outou, ia faatumauina o outou loto. Verse 8 says, You also be patient, establish your hearts, for the coming of the Lord is at hand. Fai mai le tusi na Eperu a lona mataupu 10, fuaiupu 35 seia oo i le 37. O le mea lea, aua le lafoai o outou faamalosi, ua i ai le taui e tele. Auā ua aoga ia te outou le onosai, ina ia maua e outou le mea na folafolaina, pe a uma ona faia e outou le finagalo o le Atua. Auā e toeitiiti itiiti lava ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava. Hebrews 6, when we look at verse 8 and it says, Be patient, establish your hearts. Hebrews 10, the author there encourages us, verse 35, Therefore do not cast away your confidence, which has a great reward, for you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. That's the assurance you have as a believer. As you endure, not only that you are able to be patient, not only are you able to establish yourself, but the reason why you're able to, it's because for a little while, verse 37, yet a little while, and he who is coming will come and will not tarry. Brothers and sisters, be encouraged in your endurance. Be encouraged as you wait patiently. Why? The end of verse 8 says this morning, For the coming of the Lord is at hand. That's what rejoices us. The rejoice of a believer is the fact that Christ, his coming is at hand. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu e 8 i le taeao lenei, fai mai le faitauina, Ia onosai foi outou ia faatumauina outou loto, aisea? Auā ua lata, lata le afio mai o le, o le Alii. O le uiga o le upu na latalata, ua lata mai, a, fai mai le muamua Peteru fuaiupu e, mataupu e 4 fuaiupu e 7, auā ua lata mai le gataaga o mea uma. A. If we read in 1 Peter chapter 4 verse 7, it says, the end of all things is at hand. So a real encouragement for us today is that to endure, you know, you might be asking, man, Fred, I'm going through this tough stage at the moment. My encouragement for you, my challenge for you, the edification today is that you endure. Why? Because you know that there is an assurance in the return of our Savior, Lord Jesus Christ. Praise God, eh? Amen? Number two, we see it in verse 9. The second reason why we know is because in verse 9, it says there, right at the end, do not grumble against one another, brethren, lest you be condemned. Behold, the judge is standing at the door. The second reason why we can endure is because we know that judgment is imminent. We know that the judgment is at hand as well. Not only the Lord's coming, but the judgment is on its way as well. Se faitau mai fuaiupu na e 9, faamolemole i lenei taeao. Maua lau tusi faitau, ia. Soi, aua tou te femulimuliai, ne i faasalaina outou. Faaauta, ua tu mai le faamasino i mua o le faitotoa. Amen. So i le manatu e lua o lenei taeao, e le gata e mafai ona umi la tatou onosai ona ua tatou iloa ua lata le afio mai o le Alii, ma ua tatou iloa ua latalata mai lava. A o le mafuaaga lona lua, o lo aumai le faaiuga fai mai ua tu mai le faamasino i luma o le faitotoa. The second reason why you can endure is because judgment is imminent. The meaning of that word imminent is that judgment will happen. Whether or not someone believes it or not, it doesn't matter. Judgment is still on its way. For a believer, though, it helps them be patient. It helps a believer endure the suffering that they're walking through at this stage. So we see in verse 9, do not grumble against one another. There's almost like a theme here, because James addresses this in chapter 2, verse 1, and he says, don't show any favoritism. Remember back in chapter 4, verse 11, he says, don't speak evil of one another. So there's something to say here with regards to how do believers interact with one another. Because there's a seriousness about James addressing the fact to not grumble against one another. And the meaning of that word grumble there comes from the word stenazo, and it means to sigh. And it actually says that it's inaudible. It's like a murmur. So it's almost like speaking under your breath against someone. Another definition there, it's to speak under your breath accusatively. So you accuse one another. But it just goes to show the importance of how we must love one another. That's a criteria for a believer, huh? Is to not show favoritism, is to not speak evil of one another, is to not grumble. E i le upu na e aumai e le fuaiupu lena e, e 9, fai mai le au soe, aua tou te femuimuiaʻi. O le isi vaega lea o lo o aumai e Iakopo, tatou te vaavaai ai i lana tusi atoa, na aumai e le mataupu e lua, a, aua le manatu faapito. Na aumai e le mataupu e fa, fai mai aua le upu leaga i, i, i le isi tagata. A lea foi la e toe aumai le faaiuga o lana tusi, fai mai aua le femuimuiaʻi. O le, o le faatauaina lea e Iakopo o le vaaiga lea i le va o oe le tagata faaolaina ma le isi tagata i totonu o le, le lio o le aiga o le faatuatua. E tāua ia o le va o oe ma le isi tagata. Aisea, fai mai le fai, le laina lona lua o le fuaiupu e 9, ne i faasalaina outou. A ta'u loa la le faasalaina, o lo o agai mai le faamasinoga, le faamasinoga, a. So e i ai le faamasinoga tonu e faamasinoina uma ai i tatou. So the reason why it's so serious, he says, do not even murmur, do not even like sigh or, you know, inaudible. So you're not even like speaking words, but your dislike of another person within is not something that a believer should do. It says there, do not grumble against one another, brethren, because it says there, lest you be condemned. When we look at the word condemned, it means that it's within the frame of being judged. And right at the end of verse 9, it says, Behold, the judge is standing at the door. The other reason a believer can endure the trials is because we know that judgment for us as believers will one day, we will all stand before the throne of the Lamb of God. Amen? E i ai le aso o le faamasinoga o le au Kerisiano. Se sui fo tatou tusi faamolemole, lua nai tusi na i luga o le laupapa e faamatalaina ai o le muamua Korinito mataupu e 3, fuaiupu e 11 o 13, ma le muamua Tesalonia mataupu e 5, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 5. Two texts that I want to highlight to explain the judgment of believers. So for us as believers, for us as Christians, the rapture will happen, the church will be taken away in the twinkling of an eye. We will disappear from this earth and we will appear before the bema seat or the judgment seat of the Lamb. And this is the judgment for the church. This is the judgment for the believers. And so let us read some of these texts that reference those things. Chapter 3 of 1 Corinthians, verses 11 to 13. And it reads, For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. That's the testing of the works of the believers. So remember, we're not saved by works, but as a believer, we must work. And so Paul addresses here that there is a judgment, a testing of our works before the judgment seat. Let us read 1 Thessalonians chapter 5, verse 1 to 5. But concerning the times and the seasons, brethren, you have no need that I should write to you, for you yourselves know perfectly that the day of the Lord so comes as a thief in the night. For when they say peace and safety, and sudden destruction comes, then sudden destruction comes upon them, as labor pains upon a pregnant woman, and they shall not escape. But you, brethren, are not in darkness, so that this day should overtake you as a thief. You are all sons of light and sons of the day. We are not of the night, nor of the darkness. So the believers look forward. We look forward to the day of judgment. Why? That's when we get our rewards. Praise the Lord. I don't want to be a believer that's standing before the judgment seat of the Lamb of God and have no reward at all. Oh, okay. Got nothing on his crown, eh? So praise the Lord. But let us look forward to that day. That's why we endure, because we know as a believer, as we faithfully work in this side of heaven, we know that we do all our works unto the Lord. Faitau mai le muamua Korinito mataupu e 3 ia. Aua e le mafai e se tasi ona tuu se isi faavae e le ua uma ona tuuina. O Iesu le Keriso lea. Ae afai e atiae se tasi lenei faavae o auro, ario, o maa taua, o laau, o vaofali, po o taatu gutu o se tupe. E faaalia galuega a tagata taitoatasi, e faailoa foi e le aso, auā e faaalia i le afi, e tofotofoina foi galuega a tagata taitoatasi i le afi o ua faapefea. A e faitauina ia fuaiupu na i le tusi na a Paulo i le Ekalesia Korinito, o lo o faitau, o lo o e faitauina le taunuuga, le faamasinoina o galuega a le tagata talitonu. E le o le faamasinoga lea o tagata uma. O le faamasinoga lea mo i latou o e faatuatua. Faamasinoga la lea e faia i luma o le nofoa o le tama'i ma, nofoa faamasino o le tama'i mamoe. Mafuaaga la lena e umi ai lou onosai. E umi lou onosai ona e te iloa a o e faafeagai ma tiga ma puapuaga o le tagata Kerisiano, o lo o e tuliloa le taimi lea. The reason why you can endure, the reason why you can be can wait patiently is because you look forward to this day. You look forward to the judgment of the Bema seat. Praise the Lord. Why? That's when the believers get their rewards. That's when you receive your rewards. I don't believe any Christian would want to live this life and get to the other side and not want any rewards. No, we're all working towards those heavenly rewards. That's our assurance. That's our blessed assurance. But this is not the judgment of everyone. There is a judgment for all of mankind. And this is given clearly in the book of Revelation, chapter 20. Le faamasinoga o le lalolagi atoa, o e oti ma e ola, o e amioleaga ma e amiotonu, o lo o i ai foi lea i le Tusi Paia. Fai mai le faaaliga o lona mataupu e 20, fuaiupu 11 ma le fuaiupu 12. O le faamasinoga la lea e aofa'i uma ai tagata o e oti ma e ola i luma o le nofoa sinasina. A na aʻu iloa foi le nofoaali'i tele e sinasina ma le o tiʻetiʻe ai, ua sosola ese le lalolagi ma le lagi i ona luma, e le iloa foi se mea e tū ai i lāua. Na aʻu iloa foi o e na oti o tagatanuu atoa ma aliʻi o tutū i luma o le Atua, ona fofola lea o tusi, ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e na oti i mea ua tusia i tusi, e tusa ma a latou amio. Tagata auso ekalesia i lenei taeao, ia e iloa, tusa lava pe e te lē talitonu e i ai le faamasinoga tonu a le Atua, ae o lo o fai mai le Tusi Paia e e i ai le aso i luma o le nofoa sinasina e i ai le faamasinoga a le Atua mo tagata uma lava. O le faamasinoga lea e ese mai i le faamasinoga a e faatuatua. So when we read in the book of Revelation 11 to 13, it reads, "Then I saw a great white throne," and this is the great white throne judgment seat, "and him who sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books." Believers, brothers, sisters, you who are listening to God's word today, let me tell you that there is going to be a great judgment day. And this is different from the judgment of the believers. This is the judgment where God will ultimately judge in his wrath. And he will not judge just the living, he will judge the dead. He will not only judge the believers, that's the judgment seat of the Bema seat, but this is the judgment on all of mankind. So no one escapes this judgment. Everyone will come and face this judgment here. O le feau o le faamalosi i le vaega lea o le tatou lauga i le taeao lenei, o le tagata faatuatua, o le tofotofoina o lou faaolaina, a, afai e faamaoni lou faaolaina, lona uiga, e, e ui lava i faigata, ae e te fiafia, aisea, ona o lo e tulimata'i le aso o le faamasinoga. Even though that you might be suffering and it's hard as a Christian, but you endure, you wait patiently. Why? Because of the judgment. That's something that you look forward to as a true believer. Last 2 points. Number 10, verse 10, it says, "My brethren, take the prophets." It says, "My brethren, Take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example of suffering and patience. Fai mai le fuaiupu 10 o le manatu le tolu, fai mai, Uso e, ia outou faaaoao i le faatoatoa i le leaga atoa ma le onosai o le au perofeta e na tautala mai i le suafa o le Alii. E lua ni vaega e tatou matamata ai, o le mafuaaga e mafai ai ona e faatali ma e onosai ona o le afio mai o le Alii, ona o le faamasinoga. A le mea lona tolu, o le isi vaega e mafai ai ona e onosai, ina ia e manatu po o ai i latou o e fai ma faataitaiga i lou faatuatua. Lea la e fai mai ai Iakopo, fai mai, Oʻu uso e, ia outou faaaoao. A, o le tuliloa e Iakopo ina ia faaoao le auuso i perofeta o e na faatoatoa i le leaga ma le onosai o perofeta. Praise the Lord, ah. That when we look at this third part, not only are you able to wait patiently because of the return of the Lord, not only are you waiting patiently because of the fact that you are looking forward to that judgment day, but the third part is, he says in verse 10, My brethren, take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example. And this almost looks like the mentors are. Who are your mentors around you? The reason why you can wait patiently is because you have those who set an example of faith, those who set the example of standing for truth. That's what will help you are. It will definitely help me. Praise the Lord. I look for those who I have in my circle and say, these are the people that are an example of the faith around me, so to help me to endure, to help me to wait patiently. Praise God. Ah. So he teaches us. Fai mai le upu a Iakopo, uso e, ia outou faaaoao i le faatoatoa i le leaga ma le onosai o le au perofeta. O perofeta ia e talanoa ai Iakopo i i. Manatua o le tusi lea o Iakopo o le tusi muamua lava lea na tusia e le Ekalesia. A, ina ua faatuina le Ekalesia, pau la lava o perofeta o lo o talanoa i ai Iakopo, o perofeta o le feagaiga tuai. A, that when we look at James and James says, take the prophets as an example. Who are the prophets that James is addressing here? He's probably addressing here the prophets of the Old Testament, because James is the first letter of the New Testament. So the New Testament is not yet written, but he's pointing his brethren. Remember, he's writing to his Jewish and ethnic brothers, and he's saying, take the example of the prophets. So then we have a look at the prophets. Who are those prophets? And we see some really strong examples. We see the example of Elijah. Remember Elijah and Jezebel and Ahab, and how evil that woman was, and Elijah was having a hard time with this evil king and his evil pagan wife. Remember the likes of Isaiah, Isaiah as well, as he was living in the time where Jerusalem and Judah were of just turning their backs to the Lord. But I also bring another two examples of prophets in the Old Testament, and this is the prophet Jeremiah and the prophet John the Baptist, because John the Baptist ultimately was the final Old Testament prophet before the time of Jesus Christ. A tātou mānatunatu i perofeta o le feagaiga tuai o lo o i ai Elia, manatua foi Elia, faafesagai ma le tupu leaga lea o Aapo ma Iesepela. A manatua le tagata lenei o Isaia a o faafeagai o ia ma le lē talitonu o le nuu a le Atua ma la latou agasala. Ae lua isi perofeta ou te fia aumaia o Ieremia ma Ioane le Papatiso. A, Ioane le Papatiso pei o le perofeta mulimuli lea ona amatalia loa lea o le galuega a le Alii Faaola. Let us read the word of God. Jeremiah 26 verse 7 to 9. Ieremia ona mataupu e 26, fuaiupu e 7 seia oo i le 9. E faalogo i upu ia, a, i le leagaleagaina o le tagata lenei o Ieremia. That when we look at the prophet Jeremiah, here he is giving the word of the Lord to his people. He is speaking the truth of God to his people, that God wants him to speak to Israel, to speak to the people of Judah. And this is the response that Jeremiah gets from the people. So the priests and the prophets and all the people heard Jeremiah speaking these words in the house of the Lord. Now it happened when Jeremiah had made an end of speaking all that the Lord had commanded him to speak to all the people, that the priests and the prophets and all the people seized him, saying, You will surely die. Why have you prophesied in the name of the Lord, saying, This house shall be desolate without an inhabitant? And all the people were gathered against Jeremiah in the house of the Lord. Imagine that, huh? Imagine that you speak the word of the Lord, and then all of the priests and all of the people gather together to kill you because you're standing for the truth. Fai mai le upu lea e faatatau iā Ieremia, ina ua tau atu e Ieremia le feau ina ia tau atu i ona tagata, i tagata o le Atua la latou agasala ma le latou liliu ese mai le Atua. Ina ua uma ona faamatala e Ieremia upu ia na fetalai mai ai Ieova, fai mai le tali a tagata, Fuaiupu e 7, Ua faalogo le aufai-taulaga ma perofeta ma le nuu uma iā Ieremia, o lo o fai atu ia upu i le fale o Ieova. Ua uma ona fai atu e Ieremia o mea uma na poloaʻi mai ai Ieova na te fai atu ai i le nuu uma, ona puʻe atu lea iā te ia e le aufai-taulaga ma perofeta ma le nuu uma, ua faapea atu, E oti lava oe. Se aʻe le mea ua e vavalo mai ai i le suafa o Ieova, ua faapea mai, E avea lenei fale e pei o Sailo, o lenei aai foi e faatafunaina ia, e leai se nofo ai. Ua faapotopotoina le nuu uma iā Ieremia i le fale o Ieova. Pei o le onosai lea o Ieremia, a, manatua foi o le tusi a Ieremia o le, o le tagata lea na faafeagai ma le nuu ma le latou agasala. Tusia loa la ia Ieremia o le tusi lea o Auega, ona o le faigata o le nuu a le Atua. A, remember the book of Jeremiah, he deals with the harshness of the sin of the people, and because of their great, just hardened hearts, remember he's also the author of the book of Lamentations. This is where he just pours out his heart and he cries to God because of this people Israel and their hardened hearts. But that's the patience that these prophets had. Let's look at John the Baptist. Matthew chapter 14, verse 3. Mataio lona mataupu e 14 fuaiupu e 3. O lo o i ai le iuga na oo i ai le tagata lenei o Ioane le Papatiso, ina ua tulai ʻo ia i le mea moni ma fai atu iā Herota i lana agasala, ina ua faiāvā i le āvā a lona uso. We look at John the Baptist, and in chapter 14 of Matthew, he stands for truth. Here he actually calls out Herod's sin for marrying his brother's wife. And he says, and this is what it reads, For Herod, verse 3, For Herod had laid hold of John and bound him, obviously putting him in prison, and put him in prison for the sake of Herodias, his brother Philip's wife. Because John had said to him, It is not lawful for you to have her. And although he wanted to put him to death, he feared the multitude because they counted him as a prophet. Again, the example of being established, persevering, waiting patiently in our Old Testament prophets. A tatou matamata i le ata o le tagata lea o Ioane le Papatiso, fai mai, Auā na puʻe e Herota iā Ioane, ua fusifusi foi iā te ia ma tuuina atu ʻo ia i le falepuipui, ona o Herotia le āvā a Filipo lona uso. Auā ua fai atu Ioane iā te ia, E sa ona fai ʻo ia ma au āvā. Fuaiupu e 5 ua ia fia fasioti iā te ia, a ua mataʻu i le motu o tagata, auā o la latou taofi, o le perofeta ia. A le iuga Ioane Papatiso, na iu lava ona na fasiotia a. What was the ending of John the Baptist? He was murdered. He ended up being murdered because of what? Standing for the truth. And that's where James is trying to highlight here. Remember the example. The example of the old prophets, those who stood for truth. Pēnā foi la tātou a. Ia e manatua, o le a se auala e mafai ai ona e mafaufau. O ai nisi o e e mafai ona avea ma ata faataʻitaʻi o le faatuatua. Aisea, ina ia mafai ona umi loʻu onosai. Ina ia mafai ona ou faatalitali. Pei la o le isi la, pei o le isi fesoasoani lea mo oe i le taeao lenei. This is another great encouragement for you believers. Because we can't do it on our own. Praise the Lord. So the encouragement today is, who are the examples of faith around you? Who are your mentors with regards to the faith around you? Because the reason why it's important, because we now know that it's part of that persevering. It gives us the ability to be able to endure because it's so, so hard. Amen? And the final point we see in verse 11. Vaega mulimuli, verse 11. Indeed, we count them blessed who endure. You have heard of the perseverance of Job and seen the end intended by the Lord, that the Lord is very compassionate and merciful. Not only do we look forward to consider the return of Christ, not only for you as a believer to look forward to the judgment, for you as a believer, in order for you to endure, is to think about, well, who are the examples of the faith that I can continue to surround me with? But the final part is to remember God's unfailing mercies. That's what will help you endure. Amen? E le gata o le auala e mafai ai ona e onosa'i ma e mausali i taimi o faigata, ina ua e taula'i lou manatu, oh, e toe afio mai le Alii. Lua, e mafai ona e faapea, e i ai le aso o le faamasinoga, e i ai le aso e tufa ai pale o tagata faatuatua. Le isi mafuaaga lena e mafai ai ona e onosa'i. Tolu, le isi auala e mafai ai ona e onosa'i, o ai tagata e mafai ona avea ma faataitaiga o le faatuatua ina ia mafai ai ona umi lou onosa'i a o e uia le faigata. Ma lona fa, o le alofa naunau o le Atua. Fai mai le faitauina o Fuaiupu 11, Faauta, ua tatou ta'u amuia i e onosa'i. Ua outou faalogologo i le onosa'i o Iopu. Ua outou iloa foi le tigā i la le Alii, ina ua mutimuti vale tele le Alii ma alofa naunau. So here, James gives us the final reason to endure, and that's because of God's mercies anyway, that we remember and remind ourselves of his unending mercies. And he gives an Old Testament example in the life of Job. So everybody knows, hopefully everybody knows, the story of Job, right? So if you think about someone who endures and waited patiently, I think he's probably near the top of the list. Uma loa Iesu, Iopu loa, pea ta'u le mea lea o le onosa'i. So if you think about the characters in the Bible that describe waiting patiently, enduring, persevering, Job is probably at the top of the list after Jesus. Right? Because then we read in Job chapter 23 verse 10, it says, this is Job's words, but he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. Job knew his position. Job knew, even though at times he faltered, when you read the book of Job, there are times where he questioned the Lord, why? But by chapter 23, he says these words, but he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. Fai mai le upu a Iopu i le mataupu lena e 23 fuaiupu 10, fai mai, Ae peitai, ua silafia lava e ia loʻu ala, a tofotofoina aʻu, ou te sao ai, pei o le auro. Amen. Iopu na 13 a lona fuaiupu e 15 ma le fuaiupu e 16, faapea lona faitauina, E, tu, e ui lava ina fasioti o ia ia te au, ou te faamoemoe pea ia te ia, ae peitai ou te faatonu atu oʻu ala i ona luma, e fai lava o ia moʻu faaolataga. Manatua e Iopu, e ui lava ina ui o ia i faigata, na ia iloa ma mautinoa o lona faaolataga. That when we read the words of Job, and this is one of the famous passages that we know from the book of Job, chapter 13, verse 15 and 16. Though he slay me, yet I will trust him. Even so, I will defend my own ways before him. He also shall be my salvation. This is someone who remembers God's mercies. Praise the Lord. If we think about the book of Psalms, and the book of Psalms talks about God's mercies. It talks about his grace. It talks about how gracious is the Lord. That yes, our God is merciful. A tatou faitauina le tusi Salamo, e manatua e le fai Salamo, o le Atua e aga lelei, o le Atua e alofa ma alofa mutimuti vale. Le isi mafuaaga e mafai ai ona e onosai, le isi mafuaaga e mafai ai ona umi lou tumau ma mausali, ona o lo e mautinoa le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai le muamua Petero a lona mataupu muamua. Manaia pe a tatou faitau mai ai le faitau lea e faaiuina ai manatu o lenei aso. Let us look at 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7 to sort of bring our sermon to a close. And this is where Peter encourages the brethren in chapter 1 verse 6 and 7. This is the word of Peter. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. I love those words for us today. Those words, let it be an encouragement for you today. Peter says, in this you greatly rejoice. So exactly like James are, when you face trials, consider it pure joy. Remember that's what James said right in the verse 1, in chapter 1. And Peter says here, greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials. And then it says that the genuineness of your faith. Again, Peter's affirming that there is a testing of true and genuine faith. And then he says, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to the praise and the honor and the glory at the revelation of Jesus Christ. You know, if you are patient, if you wait, if you endure, if you continue to be established, that even though the trials and the pain, it's the testing part, huh? That's the testing of your walk that strengthens you as a believer. Fai mai le faitauina o Faipu Samoa, a le mataupu na muamua, lona fuaiupu e 6 ma le 7. O lea, ua outou olioli ai, e ui lava ona faanoanoa outou i nai aso nei, pe afai e tatau ai i tofotofoga eseese, o le tofotofo foi o lo outou faatuatua, e silisili ona aoga i le auro e faaumatia, e ui lava ina tofoina i le afi, e avea ma mea e iu i le viiga, ma le mamalu, ma le manuia, pe afai ua mai Iesu Keriso. Le tofotofoga na e lo o e uia uso ma tuafafine i le taimi nei, e tai, e tai pei lava o lo o e uia i le afi, a, le faigata, le mamafa, le pogisa, le pouliuli, oe le tagata faatuatua. Fai mai Peteru, fai mai, e ui lava ina tofotofoina i le afi, fai mai o le, o le iuga, e avea ma mea e viia ai, a, fai mai e iu i le viiga, ma le mamalu, ma le manuia, pe a faaalia mai Iesu Keriso. Pei lava o vaega ia o le tatou lauga na tatou talatalanoa i le taeao lenei, a, fa vaega ia na tatou matamata ai, faapefea ona onosai le tagata faatuatua, muamua, ina ua vaavaai ʻo ia i le toe afio mai o le Alii, lua, le vaavaai atu foi i le faamasinoga, tolu, afai o lo o i ai nisi e avea ma faataitaiga o le faatuatua, ina ia e faaoao ai a. Pei lava o tagata o le tusi lenei, latou tagatagaʻi ma latou tilotilo, perofeta o le feagaiga tuai, ma le mulimuli, tatou manatua le alofa naunau o le Atua. As we come to a close, as we think about this whole, the key word of today was that patience part. That you as a believer, this is another test. Hey, James is testing us again. And this test here is, well, how do we endure? How do we wait patiently? Four key things that we looked at today. Number one, consider the return of our Lord. Two, that we also think about and remember the coming judgment. Judgment of the believers, it's something to rejoice, something to look forward to. Judgment of the non-believers, and I share the gospel today for you who do not believe. There will be a judgment for you as well. But if you believe on in the name of Jesus Christ, the one who came, the one who suffered, the one who died, the one who was buried, and the one who rose again for our sins. He is now seated at the right hand of God, who is now advocating on our behalf. If you believe on in the name of Jesus Christ, the Bible says you will be saved. Our prayer is that as you think about that judgment seat, that you consider those things, that you consider those truths. Praise the Lord. The third part is to, who are the examples of the faith? Do you have a small group around you that continues to be an example of the walk of faith? That will help you endure. And the final point is to remember God's unfailing mercies. And like Job, we remember his salvation. Ia, viia le Atua, tatou taunuu mai i le faaiuga o le tatou mataupu i lenei taeao, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene. Tatou tulai faatasi mai, faaiuina faatasi tatou i le tatalo, manaia pe a faaoao mai ai upu ia o lenei tatalo, a me fai ai foi mau lava tatalo i lenei taeao. Give thanks to the Lord as we pray for his word today. Faafetai Tama, ona o lau upu ua ou faalogo ai i le olaga onosai i taimi faigata. Faafetai lou aoao mai ua aumaia foi e Iakopo ina ia matou vaavaai atu pea i le aso e toe afio mai ai le Alii. Ia manatua le aso faamasino. Ia maitau nisi o e fai ma faaoao ia te i matou. Ma ia manatua foi lou alofa naunau ia te i matou. Tama faafetai ona o lau upu moni. Le upu lea matou te ola ai. Faafetai lau faaolataga e ala iā Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Father, we thank you this morning. We thank you for the opportunity and the privilege to be able to hear your word. We thank you, Lord, that as we unpack these verses for us today, that we be encouraged, that we continue to be patient as we endure and suffer the persecution and afflictions and the trials that we go through as believers in this earth. And so, Lord, we continue to depend on you for our strength. We pray these things through the wonderful name of Jesus Christ. Amen and amen. Tatou alala mai lalo, faafetai tele lava, ona o Iesu, i ngā tatou.